pagtatagalog na kapsat at isang bayan niya. Kaya kanta ang lupa. Bingken na tayo nga nintay nga di kanta panang sarabo ken Jesus nga ariti kapya weni diritay nga ikanta ti kinatanok na Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat ti maudi aparbangon nga panagsakripisyo tayo, ti panangpasangbay, ti naindaklan nga piyesta, ti yaay ti nangisalakan kada tayo, ni Apo Jesus nga nang ikawas ti kinatao tayo, ngam inranod na tayo iti kina Diyos na, agragsak ti puso tayo, agdaydayaw tayo kenkwana, pagbabawyan tayo pengarod dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakiranod tayo, kadagiti nasantuan a misteryo. Datay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy daga kapya,
kadagiti tattao na imbag ti panagnaknakemda, ibunan nagdaka, itanuk daka pagrukbaban daka daydayawen daka, agyaman kamken ka gapu iti naindaklan na dayagmo. Gloria iti Dios iti kangatwa. Apo Dios na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika Apo miya Jesu Kristo, bugbog to nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Sika amang ikaw, kadagiti basbasol ti lobo, kasyan na kami, sika mangikat, kadagiti basbasol ti lobo, awatem kadaytoy arararaw mi, sika situtugaw iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatwa, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Jesus nga Apo mi, di ka kadin agtaktak, darsem kadin ti umay, tapno dagiti amin nga agtaleg iti ayat mo, mabangaran da iti liwliwa nga ipaay iti idadateng mo. Sika a Diyos ang makipagbiag ken makipagari iti Ama, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adlaw ti may kadwa libro ni Samuel. Natalgeden ti panangituray ni Ari David ti pagarian na. Inikkan ti Apo iti tal na kadagiti amin a kabusor na. Kalpasan na kinuna ti Ari ken ni Nathan a profeta. Kitaem agnaedak iti balay a naaramid iti Cedro, ngem tuldalaeng ti pagtaingan ti lakasa ti tulag ti Dios. Aramidem nga rod ti panggep mo nga aramiden insung batinatan. Gaputad daken ka ti Apo. Ngamiti dayta arabii kinuna ti Apo ken ni Nathan,
Ingkay baga daytoy kani David nga adipen ko. Saan asika timang bangon ti templo apag naedak. Ngarod, ibagam kani David nga adipen ko, akastoy ti konak kenkwana. Siyak nga apo ang nakabalin amin, innala ka nga agay-aywan kadagiti karnero, ket tinudingan ka amang ituray kadagiti tattao nga Israelita. Kinuykuyog ka iti sadino man apapanam, ket pinarmek ko dagiti amin na kabusor mo iti idadarop mo. Itanok ka akas kadagiti katanukan nga agtorturay dito'y lubong. Nang piliak iti lugar nga agpaay kadagiti tattao nga Israelita, ket pinagnaed ko ida sadyay apagnaedanda nga awanen ti mangidadanes ken kadakwada. Manipod dimteng dayti daytoy adaga, dinarup ida dagiti daranggas at tattao, ngem dinton mapasamak daytoy. Inkarik asalakniban ka kadagiti amin na kabusor mo, kenikkan ka kadagiti kapututam. Addan tulat ta dagiti kapututam, ket pagpautag to ti pagariam. Dinto agpatingga ti padagari dagiti kapututam. Tisaw ti Apo. Kanayon to ngay kantak ti di agbalbaliw nga ayat ti Apo. Uwapo, kanayon to ngay kantak ti di agbalbaliw nga ayat mo. Ipakamok to ti kinapudnom iti amin a tiyempo. Tamok at ayat mo ang mataginayon iti agnanayon, agpawat akas ti langit ti kinapudnom. Kinunam, nakitulagak ti iti pinilik a tao, insapatak ken David nga adipen ko, ipasdek kunto dagiti kapututam nga agari iti agnanayon. Kunanan to kanyak, sikati amak, sikati Diyos ko amang salaknib, ken mangisalakan kanyak, tung palag to ti inkarik, ket agnanayon to iti tulag ken kuana. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas.
Napno ni Zacarias nga ama ni Juan iti Espiritu Santo ket impadto na. Madaydayaw ti Apo a Dios ti Israel. Sinarungkaran na dagiti tattao na ket sinubbot na ida. Inikkan na tayo ti maingal amang isalakan a nagtaod iti kapututan ni David nga adipen na. Nabayagen nga imbaga na daytoy babaen kadagiti na santuan a propeta na. Inkarina nga isalakan na tayo kadagiti kabusor tayo ket ti pan nakabalin dagiti amin a gumorgora kada tayo. Inkarina met akaasyan na dagiti amma tayo ket laglagipen na tinasantuan atulag na ti sinapataan na akari ken ni Abraham nga ama tayo nga ispalen na tayo kadagiti kabusor tayo tapno awan kabuteng tayo nga agserbikan kuana ket nasantuan ken nalinteg tayo iti imatang dagiti amin nga aldaw ti panagbiag tayo ket sika anak ko managanan kanto iti propeta ti Dios a kangatuan taumununa kanto ngem ti Apo tapno isaganam ti pagnaan na ket ipakaammom kadagiti tattao na ama isalakan danto babaen ti pannakapakawan dagiti basbasol da. Naasi ken naayat ti Dios tayo. Paliggakan nanto ti init ti pannakaisalakan tayo ket manipod sa dilangit silnagan na dagiti adda iti nasipnget nga anniniwan ni patay ket iturong na dagiti addang tayo iti dalan ti kapya. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Maibagatay pa ila kadi nga good ti morning tayo. Haanen. Sino ti nakakompleto ti bigat? Sino nakakompleto ti rabii? Siya ka siyempre alangan mga dabsen ko garod. Ni kanunanang kunana, gapot kami sa Aguinaldo na banbanog dan kunana ni nanang, nakong bumangong kan. Aguray nang 30 minutes mampay. Bumangong kan, 15 minutes mampay. Nakong bumangong kan, nang mabalin ti agabsent. Hanga mabalin nakong tasikat ti mang misa. Kuna padigayam ka, na ubalbalin agabsentan. O na banugan, ori dagiti para gitara, sa kristan, exhausted damatan, amin tayo, nariin na tayo. Lokatan na di 3-in-1, kinartib na, inkarga na di baso, itay-itayan na nga agkid-kidam. Hindi ko ang ninalamiis mo di danong gaya nga ba na ingko ay jayan ti dispenser ti puy-puyat nan pimanan na mauawatanan. Nabanugan na nyanaganan. Ado ti na nyanaganan. Marigatan na nabanog kayat tayo man wano saan no kinumpletom dayta. Tahamol lang nga alas 4:30 ti misa, hamol lang nga alas 4 nga agreeing ka. Na mari na. Nga manyamot ti mangidurduron king ka. Anya ka di ti mangidurduron king ka nga mapanak. Anya ti rason no apay nga bumangbangon ka uray marigregatan kan nga talaga nga day nakapagpagkat di mata mo no mabalbaling ka may salati usaram tapno makabangog ka. Anya ti mangidurduron king ka nga mapangkapay laeng. Takaya mo lang makumpleto taday panatam ka barbaring pumudno. One father, baring agka-boyfriend nakmutan. Apo, 78 mon, kasanula dahil tamo. Balimut One father na matungpal day jay panatak. One na niya na ganan. No, ri-naan tayo, no pagaryan tayo, uri da tayo umulaang. No pagaryan tayo day jay kinatao tayo. Naghala ko matata, nagado nga pampanunot ng aktibidades, nagado pay laeng, ado pay lati ilipas kas jay kuma. No di kinatao tayo ti agari, maabaken. Ngam sino mangidurduron kanya tayo, apay nga inya ti rason no apay nga kaya mo pay lati bumangon, apay nga kaya mo pay lati umay nga manglipas no kwan. Anya ka di ti rason nga malpasen. Una apo ta malpasen, malpas di siyam. Di yala ka diti gulmo nga malpas di siya, muna malpas ti Christmasin, makabakasyon nakmutin apa. Maya latamat di jay gul tayo.
Ngam no adala tayo espiritu. Nalagip yun dayay imbaga tayo iding ako. Dayay chasing the rabbit, da kayo nga nag-training kada anya na ganan, da kayo nga nag-training kada na kay session. Oh. Nga niya dayay, no hamo gamin nakita dagiti nga rod dayay contest nga pinakamatan ti rabbit. Nga pinakamatan dati aso either electronic ti pangayayam da dayay uno de Dios osto nga rabbit. Kadagiti nakakita dayay rabbit nga aso. Oray no madunor da oray no agkarabaliktad da nakita da dayay rabbit sumurot da kamaten da. Ngam no dagiti laeng makitkita dagiti naudi ka dagiti ubet ti aso nga mangkamkamat di rabbit adda dagiti maupay, adda dagiti agsadot, adda dagiti nya naganan agaapad adyayen ta apayahan da mo nakita nga mismo di rabbit ti laeng kitkitaan da ket dagiti nakinsango nga mangkamkamat di rabbit. Kakas di magkanya tayo, nuhan nga ma-drive ni Apo Jesus, nuhan tayo maawatan di pudno nga ragsak no apaya nga idurduron na ka, unugoy-goyodon na ka nga umay. Ado na tayo, manabanog akong Father, mo, ituray siyak. Dandani ka nga maimata ti matakon, makatuktukalak tatay di toothpicken, tap nagmata. Anya ti di mangidara-drive di jay. Amoy ni Zacarias, nagmayat na ito nagidurong kanya na, kalpasan ti how many years nakabaybayagan laklakayanan nagserserbi iti templo nalintag ti biagdakin ni Elizabeth kapag amuan imbaga ti anghel ken kuana agsikog to ni bagat mo kasano ko maray tamat bakbaketan kubon tupulan awam pay nangisit nga buok nan 70 to 75 approximately kano dagiti nalaing agbas sa ti Biblia agad-adal ti Biblia. Asano ko mga maaramid dahi tangem na aramid. Gaputahan nga mamati ni Zacarias, agumel kanto ko na. Hindi ko kalpasan ti siyam abulan, naganak ni Elizabeth. Hindi mapanda ipakugitan. Kanyada nga Hudyo, panakabunyag di ubing. Iso nga damagan da jinagan na, anya tinagan na, Zacarias kumaa, saki kumaa, ta saki gad ni tatang na, ay haan. Inya tinagan na Juan. Iniinsurat ni Juanan na idaton iya templon nakasaumanen ni Zacarias nagsao. Kenapno ti Espiritu Santo. Imagine no nagkanta ni Maria idi imbaganan nga matungpal kumakanyak nga isaom kunanan sinalinungan ng ti Espiritu Santo nagkanta ni Maria anya kanta na toy puso kidaydayaw na dayay ti kanta na tatamo ni Zacarias met nagkanta met anya ti kanta na madaydayaw ti Dios ti Israel no kitaan nyo dito kanta ni Zacarias sinamarina ti istorya. No nasiputan nyo, sina Marina di istorya. Madaydayaw ti Diyos ti Israel, sinarungkaran na dagiti tattao na ket sinubot na ida. Kita nyo, denggan nyo dahi kwa na. Inikan na tayo ti maingal amang isalakan, ang nagtaod ti kapututan ni David. Di mat idinaminsan ka di inadal tayo di jay genealogy jay kwa. Di jay panakayanak ni Apo Jesus nga 14 generation. Kadagiti ar-ari. Naggapukin David. Nabayagan nga imbaga na dahito ibabaan di kadagiti propeta na ibagbaga tayo nga after fall kalpasan nga nagbasolan ti tao na ipaltiingan kadagiti propeta nga addan to agsikog a berhen. How many years nga inururay da dayta? Yung kanta ni Zacarias dayto impaltiing na nga agsikog to ti berhen. Nabayagan nga imbaga na dayto kunana. Usto dayjay. Kat inkari ng isalakan na tayo, kadagiti kabusor tayo. Tipan nakabalin, kadagiti amin agumurgura kada tayo. Inkari na akasyan na ti amma tayo. Dito medyo at dapay la pagkalituna, no sinno ti pakaisalakanan tayo. Ngam kadagiti tattao ti Israel, kadagiti tattao nga naadadipan, ti panunot da, usog arot ti gubgubat idi. Usog arot ti pinarmak, abakam di pagarian na. Dayay pala ang ti panunot nga medyo nalito pala daytoy. Maurnos to ti maudi. Laglagi pa natitulag na sinapataan na ti karikin ni Abraham nga ama tayo. The promise.
Naikarikin ni Abraham pailaeng idi nga bagim to, agarin to, dagiti tattaom kunana ditoy. Ispalin na tayo ti kabusor tayo. Nasantuan kin nalintap no, nasantuan kin nalintag tayo ti imatang na. Kat sika anak ko kunanan. Directed kin ni kwa dayto yan, kin ni San Juanan. Kakabunbunyag ni San Juan. Kaidadaton ije templo. Kunana sika anak ko, managanan kanto a propeta ti Dios a kangatuan. Maysa kada kaslakin ni Elias nga amana, agbalinto a propeta akas kala ay. Kuna ni amana kasla agbalin kanto nga kaslakin ni Elias a propeta, danto pan nakabalin na kaslakin ni Elias kahit nga saon agbalin a propeta. Iso nga naggigan ni San Juan Jailet ang nagpukpukaw nang ti Dudon Kendero inwarwaragawag na. Kada ito isaganam ti pagnaan na, umununakan to kunana. Umununakan to nga mangisagana, iso nga ti trabaho ni trabaho ni Juan mangisagana ti dalan. Iso insagana na ti dalan ni Apo Jesus. Ipakaamong kadagiti tattao na maisalakan danto, babaan ti pannakapakawan ti basol dayayan. Di umuna nga imbaga na nga pannakapakawan ti basol kabusor. Malito tayo pailaeng no, anya kabusor. Kabusor ka di ti gubat. Ngam dayto yan imunegan anya ti kunanan, maisalakan danto babaan ti pannakapakawanan ti basol, haanen nga babaan ti kampilan, gayang, nya pa dagiti pannakigubat. Yo, nya pakigubat. Kampilan, gayang, pana, bomba, palsuot, palsiit, inya pa na kita tudok, tatati mayat nga pakigubat, ngiwat. Kapigsaan nga pakigubat, ngiwat, maisalakan danto nga basulen, haanen nga gubaten, maisalakan da babaanen ti basol. Dadto yun simrek ti na sangkatauanen, ti pa nakaisalakan ti basol babaan kin ni Apo Jesusen. Kukunanad to yan, naasiken na ayat ti Diyos tayo, paliggaken nanto ti init, the sun that never sets. Sino dayjay ni Apo Jesus? Tihaan nga lumnek, nga init, isugarod nga Sunday. Aldaw ti init, iso dayta, iso nga inadapt tayo pa'y dayta Sunday, nga aldaw ti haan nga lumnek nga init, sino dayta ni Apo Jesus. Mabalim to pa'y nga sun nga SON, anak, aldaw na ti Domingo, dayay Sunday. Inyay din ti pa'y tayo pa'y amin dayay. Kada ito ti hanto nga lumnek nga init. Ti panakaisalakan tayo manipod sa dilangit, silnagan na, dagiti adda iti nasipngat nga anniniwan ni patay. Naisalakan tayon iti patay. Nga agnanayon, anya dayay, everlasting suffering kuma, everlasting death, dayay ti panakaisalakan. Gampor iti impyerno, babaan ti bunyagan, inagsaknap ti sa ngalubunganin, na isalakan tayon. Katata, kunana, ta iturong na, dagiti addang tayo, iti dalan ti kapya. No kitain nyo da iti panangi kinanta ni Zacarias, binuuna, dayjay binuuna, jay istorya. Kinangalaan ni Zacarias tilaing, nangalaan na sirib nga nangi bagaday ta. Kay isuna, haan nga eskriba isuna, haan nga, dati maestro tilintag nga nasirib. May isa nga grupo dagiti papadi nga agserserbi iti altar. Ngam nangalaan na from the beginning, aging gana ti end, ti panakaisalakan, iso ti inkantana. Kakuna na ngamin ditoy, ito'y umuna nga sentence da ito'y ibanghelyo tayo, napno ni Zacarias nga ama ni Juan iti Espiritu Santo. Na ipaltiing ken kwa na babaan ti Espiritu Santo. Isuna ti ingkantana babaan ti Espiritu Santo. Kano kitaan nyo, hamo ma-imagine nga mapanunot ni Zacarias da ito eh. Hamo ma-imagine, oray ni ganan. Ni Maria, idi sinalinungan ng Espiritu Santo, ingkanta na mo, tuhi puso kidaydayaw na, dagiti natanok, winarawarana, dagiti baba ng
pinagtalaw na nga ima-ima, nangalaan na mo dayay, nasa linungan ti Espiritu Santo. Nugayan no sa linungan na ka ti Espiritu Santo ka, sumirib ka. Nalaing ka pa'y nga agkanta. Hindi kita mo barkada ka no sa linungan da mo ti sabali nga Espiritu Santo ka, sumirib da, English da pa yan. Nalaing da pa'y nga agkantan. Nung ti kantada ka, agsipot-sipot ka, ay sos, delikado da ito, idolwan ti ako light ko nan. Kanalan nasa linungan ti Espiritu Santo, nangalaan na sirib na no amirism di kabibiyag ni Zacarias, naggapwan na. Nangalaan na sirib na nga pa nangikanta datoy. Hamot ang ganay ti kala, adadagitay inya ti pangawag diyo, da kayo nga gisursuro ti literaturen nga, adadagitay kanta tayo nga Ilocano kada Tagalog nga, awan meaning na nga kankantaan tayo. Amoy dagitay nga kanta? Mam natin niya dagitay. Anyo mo na kita, pong, ponggapong, kamatis, paryatarong. Poro sekton parbay niya, pakbetekton parbangon, sidaan, mapantalon, pakpak. Han? Di makasya na kita kantata yung awan meaning nangem, kankantaan tay laeng. Lulabay, limatorok kanina nang napanjisimbaan. Nyapay. Patupat dadtan iyawid na nang isupot. Ada na kita kan kantaan tayo nga, kasla kuma niya pangawag na ti literature dagitayan, dagitay ngay, kan kantaan tayo laeng, awan ti, kasla pagayaman tayo laeng. Dayay, ada pangawag na dayay, haan nga kasya ni Zacarias. Uri no ingkanta na laeng tanap-nap no ti Espiritu Santo, ngem addami na uneg. Tati inistorya na, istorya ti panakaisalakan. Di mat na inspired ka, agkanta ka, han? No. Kalama di ununa na, no? Tipay la, idi ka, hampay la nga text ti kwata yun niya. Di mat tipay la, uso idi ka, pakumustaam to man ni Gloria. Kung na di mat da pakumusta ide. Nga po, no, napakumustaang ka mo o regluloto ka mo na ka, ay nagbaak nga rod. Kagkan-kanta mo di sango dalikan ha. Nagbaak. Kaanya ti ko na dayay no di inspirado ka. Anya ti mapakanta ka, ti ragsak ko na dayay. Nya nagan agragrag o dayay pusom. Agragrag apay agkan-kanta ka, agragrag o nga rod dayay pusom. Sino mo ti agkanta nga agpupungtot? Laman. Nilakay mo hanggang nagawid, amom nga na pananda nga sa bali, inyak kantam nga raw. Kusilapang ka, kasano di kusilapang ka? Ipangatok nga ipababa ko nam garod. Nga maan nga makakantang us-usto day jay. Kini Zacarias napno ti Espiritu Santo, nagkanta. Katatamat, entun bigatan, may ipas ngayon. No ammom ti meaning na ti Christmasen, anya mo ti kantam. Anya mo ti ragong addaking ka. Anya ti ragom nga ro, tay bigat nga ro. Anya ti ragom, maudin apo, malpasen. Yes, agragok, anday jala ka di ti ragom, tama kompletom kan nalpasen. Anya mo ti ragom. Nagmayat ko mamutin itong rabi kantaan tayo ko. Oh, holy night. Wow, the stars are brightly shining, it is the night. Agprak-praktisa nga madilata. Kanya jirag, no mauawatan tayo, no dadumagamin ka, gapumatasyam, nabanbanugan, mayat mga preparation, exhausted, aging gana nga, nagragragsak tayo, Christmas program, nagado nga pakpakan, intun dumanon DJ pinaka-esensyalan ka, nalipatan hantay mo makakantan. Napaya agrararek tayo pagi din. O siya agrarek ak pagi din. Hantay mo makakantan, tamalipatan tayo mo DJ pinaka-esensyalan, DJ pinaka-importante, day tanga rambak tipan nakaipas ngayon. Ngam ti berberuken nakakabsat, anya pa ti rason nga agrag-o tayo. Anya mo ti kanta tayo no agrag-rag-o tayo. Para kanino mo't di jay rag-o tayo. Di kantam ka para gipay laeng.
Daya pa lagip tayo, medyo kwa daya na tagilid daya nga rasunan. Gaputa malpasen, maya mat. Hindi mo no daduma ka damo rag-o tayong agkikita no dagsangput dagitay kakabagyan tayo. Oh. Wow, nadda mo sumangpot gay ayan nyo ka, apo Tagalog matan ka, ay kanino to? Wow! Nag 6 months di Manila ka, Tagalog na. Uy, hindi na siya makaintindi. Galing ha? Dagsangpot na kati artista di man. Nagapuda Manila, uy, ganas Tagalog na mo. Di madala tam rag-o nga. Agkikita nga, agka ka. Bagyan. Tatan amalpas dato yun ka, reunion, with video okay, anya pa dagiti kan kanta, picnic, kada amin, adarag o. Ngam anya ti rason na amin dagitoy. Anya ti pakaigapon na amin dagitoy, because of that, bagapo dayta, isasarek na itinaintawan, nga kasasaad tayo, dayta ti meaning ti pudpud no a Christmas, isungarod mo agkakanta tayo, nung arod no daytay agragsak ka itan lubong. Isong arod ti kaipapanan na iso kumati mangidurduron kanya tayo nga bumangon pay laeng. Iso kumati mangidurduron kanya tayo nga agragrag upay laeng. No napnap no tayo ti Espiritu Santo ni Maria ken ni Zacarias dagiti nakakita ti anghel. Iso nagkantada na ragsak data apaya at dapay ay niya sinalinungan idati Espiritu Santo. Kinagkantada. Kaya no maawatan tayo, daya pudpud no nga rason, no apay nga agkantatay pay laeng, daya ti ragsak. Mawaya-wayaan pala diri na nga, yes. No maawat mo isuna, no maawatam isuna ka, maikat pay laeng di bannog mo. Kasla maguyod amin nga bannog mo taapaya ammom ti kaipapanan di aramidem. Ammom ti rason no apay nga agkankanta agragrag o di puso. No ammom ti pakaigapon ti sangalubungan nga agramrambak maguyod pay laeng di bannog mo. Kasla maragsakan ka pay laeng taapaya adda pay la di raguna ammom ti kaipapanan ammom nga di kamkamatem ko man no di chasing the rabbit no sublianan tayo. Ammom di sursurutem ni Apo Jesus. Nga lakakabsat maodi nga parbangon, nasaya at mga nagsakripisyo, at damot agong guna tayo mga nakaawat mo da tayo nga nagsakripisyo. Kasla mo lagi eskwela nulangan ka nga langan na kanya lang arti kong kunam, hanlang aga pumata red di jay nagan mo dyan ti markana mo ni Mestra, nga minuyong, hanlang nga di jay tirason na no di jay merit na at dalatan na adal mo nga handa nga na adal dagiti nag-absent. Kasi matla ang mga basol ti nag-absent aga po ta basol damot no di adumot ti pakarikutan ngam dijay saksakripisyo at dalata abunga na. At dalata met inner joy nga hantay mai-explain. Hanlang nga dijay matungpal mo dijay panatatayo ano di dijay rason no apay nga agragragsak ka. Kitatarambakan tayo, inton bigatan, ipaduyak-yak tayo. Dayta ko man ti kabunggaan. Dahita ko man ti kapipigsaan nga kanta tayon. Inton bigat ko man, dahita ti mayatin nga panagipablaak tayon, dahita nga karags. Ngam nabannog tayo mo ta. Naibusan tayo mo ti energyhin, piman. Ilip-lipas ko lagan, pader. Uray siya kamot, apay da kay laan ko na mut Ngam di jeton, nauray tayo, nadanon tayo, insagana tayo, datan, pablaak. So nga isagana yung dagitakan tayo, agpakuntay sakti kanta. Wow, itong bigat laman. Umuna ti ag-birthday, kunak tumad. Laman. Ay, paglaak tayo. Wan kakabsat. Nuri naan tayo. Hindi ko ti kararag tayo. Mauyos ko maamin nga banbanog. Amin nga puy-puyatan. Gaputadatan. Mariin na tayo. May kantay ko matipudpud nga pigsa. Gapuking kwa na laeng. May kantay ko matipudpud no nga ragsak gapuking kwa na mutlaeng. Makapagkantatay ko masiraragsak gapuking kwa na mutlaeng. Kararag asapasap impakaam mo ti baro nga agsapa ti yaay ti mangisalakan nga aggapo sa dilangit. Pasangbayan tayo nga rod, anap nuan ragsak asigagagar, ang makisinarak ken kuana, ket iti tunggal panggep ko na tayo, umay ka, Jesus, umay ka.
Umay ka apo, ket pukawem tiputeng, gura, danag, ken ibatami dagiti na nailubungan asan ikwaan na pateg kada kami, kumararag tayo. Umay ka apo, ket ikkam tipigsa dagiti madandanagan, liliwaem dagiti agladladingit, ket ikkam titalna dagiti mariribukan, kumararag tayo. Umay ka apo, ket babaraburem ti daga, ken ispalen na kami manipod kadagiti kalamidad, ken didigra ken kadagiti gapwanan ti panangbayabay, amang mananggundaway a tao, kumararag tayo. Umay ka apo, ken bendisyonam dagiti pamilya, agagayem, ken agkakarubang agtataripnong, amang rambak iti panangayanak mo, kumararag tayo. Umay ka apo, tamarek nami ti agnanayon nga kadam, kas Emmanuel ti Diyos, adda kada kami agingga iti pananggibos ti tiyempo, kumararag tayo. Umay ka apo, ket agtalinaed ka kadagiti kakabsat, manipod, lektor, akulait, ken IYM. Ipay mo kad kadakwada na paypayso, akapya ti puso, ken nakemda, mangipaay kadakwada, itinatalinaay a panagbiag, kumararag tayo. Agulimag tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Umay ka apo Jesus, ket di ka kumaagtaktak, masarakan mi kumatiliwliw at ibang artiya ay mo, si ka nga agbiag ken agari, iti ay agnanayon nga awan ti inggana.
kausaran nayen, tapno at talinay dapunayen. Kumararag tayo kakabsatap no da tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kahit may paay pakaiday-dayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na, Apo awatem ka dagitoy sagot mi, tapno ti panangawat mi kadakwada, maugasan kami kadagiti basbasol mi, ket si dadalos ti puso mi, amang padaan tinagloriaan ayaay ti anak mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo at dakuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudno na ya maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, nimot Juan Bautista in waragawag na nga asideg ti aynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket timat laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay iti misteryo ti innapan na kaipasngay, tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket konami adi agsarday. Santo Iyaku, Dagis na dagiti amin na paswa, ilangit ken daganap mo, iti pakaiday-dayawan, usanay kita, dayaw kumay, itinagan tiyako, usana, usana, usana iti kamatwa, usana, usana, usana iti kamatwa. Pudno unay Apo abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto, dawatin mingarod ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idisakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo kenin ka panagungar, inakam insalakan sika aman nubot ti sangalubungan.
Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatim kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo. Dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam dal daw ito'y tikanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay ti panakabalin ken dayaw iti agnanayon adinto. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti tedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti hinggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba kinnapnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kadagiti basbasulti sa nalubungan. Mga asika, kada kami. Pero ti Diyos ang malikat, kadagiti basbasulti sa nalubungan. Mga asika, kada
Adtoy ni Apo Jesus, tinangted tigasat kada tayo, babaan ti isisirek na ti kinatao tayo, tinang pasanto kada tayo, ti poon ti ragsak tayo, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, ngam ti may salae nga sa mapaimbag ton to'y kararwat. Kumararag tayo. Apo ipaimukad,
takaasim kada kami, apinakan mo iti nakakaskas daaw a parabor mo, tapno kas iti panagsarak mi, panagragsak mi anang padpadaan iti madaydayaw apan nakaipas nga iti anak mo, kas tantumet kuma, ang makapagragsak kami nga umawat iti agnanayon apam magasat na, gapuken apo may Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti gana. Pagyamanan tayo dagiti nang idaulo, dagiti kakabsat nga lectors, akulait ken dagiti IYM. Into no rabii apo alas 9 ti misa tayo, ti midnight mass tayo. Inton bigat alas 9 mutlaeng ditoy, ket maramid to ti simple a Christmas program tayo apo. Ti apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo.